Llevo años tonteando con una profe, hasta fui a su casa y en su coche, pero no sé si solo es tonteo. Tengo el pene curvo. No pasa nada, es una cosa muy normal. El semen está rico, tiene sabor. Hola a todos, ¿qué tal estáis? Y bienvenidos a otro nuevo vídeo más de mi canal Iván García. Espero que estéis de maravilla porque yo hoy, tal y como veis, estoy muy feliz. Estoy aquí en plan, en un ambiente bastante cálido y rojo. No sé si se ve que tengo aquí luz roja. A ver, así se ve, ¿no? En plan, bastante hot, vamos a decir. Porque el día de hoy me he atrevido. Voy a bajar un poquito la luz. Bueno, tal y como podéis ver en el título de este vídeo, esto va a ser un vídeo bastante hot. Bastante, ¿cómo lo voy a decir yo? Sin que esto sea doloroso para YouTube y me lo quite. Va a ser un vídeo juguetón, un vídeo donde yo he puesto en Instagram uno de estos cacharras para que me pongáis vuestras dudas, vuestras consultas, vuestras preguntas que tengan que ver con el sexo. He escogido algunas de ellas, en plan las más adecuadas que veía yo para responder en este vídeo, y las voy a responder. Eso sí, importante, racatá, he pensado, yo en vez de estar aquí yo solo respondiendo preguntas a lo tonto, ¿por qué no te traes tú una buena hamburguesa del McDonald's y te lo comes mientras respondes preguntas así en plan en confianza? Y es lo que voy a hacer. Y mientras saco la hamburguesa, recuerdo que esta semana estoy subiendo vídeo diario todos los días, de lunes a domingo. Esta semana vais a tener nuevo vídeo a las 7 de la tarde. Así que Maripili, suscríbete al canal para no perderte ninguno de mis próximos vídeos que voy a subir a este canal, que van a ser mañana. Tenéis el de ayer también. Darle a la campanita, que luego YouTube, si no os notifica y luego no veis mis vídeos. Así que dale a la campanita, suscríbete y sígueme en Instagram para que os enteréis de todas las novedades del canal. Ahí lo digo todo. Por ejemplo, ahora lo de hacer las preguntas estas sexuales también lo he dicho por Instagram. Si me seguís en Instagram, puede ser que alguna pregunta de estas sea la tuya. Si no, no. Vale, me he pedido unas patatukis y un buen Big Mac. Y vamos a... ¡Uy, me encanta! He escogido varias preguntas juguetonas y las voy a responder. Vale, empezamos con la primera pregunta. ¿Es importante depilarse? Mira, para mí, esto es una opinión, ¿vale? Una opinión personal. A mí sinceramente me gusta que... No me gusta el pelo. ¿Qué quiero decir? Me gusta el pelo pero en su medida. No me gusta ahí que haya mucho pelo en general, ¿eh? Digo, aquí en la cabeza, en la barba, en las axilas. O sea, todo en general no me gusta mucho el pelo. Me gusta más que esté arregladito todo y en plan con poquito pelo. Hoy todo aquí sin pelos en la lengua, ¿eh? Voy a soltar todo porque me da la gana. Sin filtros. Sin filtros. Llevo años tonteando con una profe, hasta fui a su casa y en su coche, pero no sé si solo es tonteo. Siempre lo suelo decir, por favor, aunque os guste a alguien que os dé clase o alguien que tenga, o sea vuestro profesor o profesora, no os metáis ahí porque es un terreno muy peligroso. Además, hay mucha edad de diferencia y yo no os lo recomiendo. Así que, aunque haya tonteo, intenta que no lo haya, por favor, porque es muy incómodo. Tengo mucho miedo a perderla por el dolor y eso, pero he visto que hay cosas que no son mitos, no sé. A ver, el miedo a perder la virginidad, la edad de perder la virginidad, yo siempre lo digo, no hay una edad, no tengáis miedo, eso surge, eso va a llegar y si no llega, pues no llega, quiero decirte. Para todo hay un día, pero ese día no está planificado. Ese día algún día va a pasar y punto y final. Tú no lo esperes, no lo hagas que pase. O sea, quiero decirte, eso va a pasar, eso algún día surgirá, pasará. Si no pasa, oye, pues alegría también. Pero eso suele surgir. Mira la patata cómo se mueve. Eso suele surgir. Y tú no tengas miedo. Si te duele la primera vez o la segunda o lo que sea, oye, pues te ha dolido. Y punto y final. A mí, por ejemplo, también cuando me caigo me duele. Y aquí estoy. Siguiente pregunta. A la hora de tener sexo con alguien me da mucha vergüenza el hecho de que se me vea desnuda. A ver, no sé si lo habrás hecho alguna vez. A mí, por experiencia, nunca me ha dado vergüenza. O sea, nunca me ha dado vergüenza porque es como que me apetece. Quiero decir, a mí me ha salido solo, me ha apetecido. En plan, me sobra la ropa, quiero decirte. No, a mí por lo menos yo nunca me he dado vergüenza. Yo siempre he sido así muy en plan, a lo loco. ¿Qué puedo hacer para que cuando la primera vez que lo voy a hacer no se me empalma? O sea, yo creo que ahí el para está de sobra, ¿eh? ¿Qué puedo hacer si cuando la primera vez que lo voy a hacer se me empalma? Chicos, a veces las preguntas me las hacéis un poquito raras, ¿eh? A mí no me ha pasado nunca, la verdad. O sea, yo soy también... Yo muchas cosas estoy diciendo aquí, ¿eh? Yo bastante juguetón soy, pero yo para eso no tengo ninguna dificultad. Sé que hay gente a la que le cuesta a veces, pues se pone nervioso. A ver, es normal, supongo que es normal que la primera vez o la segunda o algún día te pase, ¿no? Pues que no se te ponga así en plan juguetón y ya está. Son cosas que pasan. Oye, pues da igual. Yo creo que si lo haces con una persona con la que tengas confianza y con la que te sientas cómodo, si te pasan esas cosas no va a pasar absolutamente nada. Punto y final. O sea, son cosas naturales que suelen pasar y ya está. Tengo el pene curvo. No pasa nada. Es una cosa muy normal. Mira, no tengo estadísticas, pero diría que un gran por ciento, no sé cómo se dice, ¿cómo se dice? Una gran parte del mundo de los chicos lo tiene curvo. No sé la estadística, ¿eh? Si lo encuentro en internet lo pondré.
tendré, pero mucha gente lo tiene curvo. Siguiente pregunta: ¿por dónde compras los juguetes sexuales? Mira, este vídeo no es una colaboración, no me pagan, pero yo conozco una página donde alguna vez que otra me han enviado también cosillas, que se llama Plátano Melón. Os voy a dejar el link en mi perfil de People. Si no me seguís en mi perfil de People, ahí pongo todo: mi ropa de dónde es, aplicaciones que utilizo en el móvil, cómo edito mis fotos, canciones que escucho, páginas donde compro ropa, esta página de donde compro cositas en plan juguetonas de sexo. Todo lo tenéis en mi perfil de People, así que seguidme por ahí. Si fueras chica, ¿a qué edad te habrías hecho dedos? Mira, es una realidad que no estoy de acuerdo con esto, pero pasa. Los chicos, como que hay una costumbre de empezar antes a masturbarse y a sentirse placer con uno mismo. Las chicas suelen ser normalmente, no quiero generalizar porque siempre no quiero generalizar, no me gusta generalizar nunca. Pero existe la costumbre, existe, no sé, estos hábitos de que los chicos siempre empiezan antes a tocarse. Yo creo que es también porque el cacharro está ahí a la vista, como que, bueno, pues nada, voy a hacer algo con ese cacharro. Como lo de las chicas está como dentro, os cuesta como igual un poquito más salseado, no sé si me explico. Pero yo si fuera chica, es que yo siempre he sido así en plan muy salseante, o sea, muy de experimentar, probar cosas. Yo creo que lo haría pronto. ¿A qué edad fue tu primera baja? En plan relacionado con la anterior. A ver, no voy a decir aquí públicamente cuándo lo dice, porque no es plan de que yo aquí vaya diciendo estas cosas. Aunque, tanto con este vídeo como en general, me gusta normalizar estas cosas. El sexo me parece que es una cosa natural que todos deberíamos hablar. No me parece un tema tabú, por eso estoy haciendo este vídeo. Pero yo, la primera vez que me bajé, me acuerdo que fue después de una clase de sexología que nos dieron deberes de, pues eso, experimentar con nuestro cuerpo. Me acuerdo que lo hice ese día. Más o menos a qué edad se suele tener claro tu orientación sexual. Yo diría, no soy experto, ¿vale? Quiero dejar claro que no soy experto en esto, es mi opinión. Yo diría que no hay edad para eso. O sea, tú puedes tener 60 años y descubrir que de repente te gusta X, o sea, te gusta algo que hasta entonces no sabías que te gustaba. Yo creo que eso no hay edad. De repente puedes descubrir, o puedes experimentar y luego después de experimentar te das cuenta de que te gusta. Para mí, para eso no hay ninguna edad. ¿El tamaño importa? La gran pregunta. Para nada. O sea, mi opinión, se me está cayendo toda la lechuga. En mi opinión, no. O sea, tú puedes tener ahí un cacharro extra tamañístico y ser una chapuza. Puedes tener algo ahí en plan tiny y ser una maravilla. Quiero decirte, ¿sabes hacerte lavatillas? Mira, la verdad, no tengo ni idea de lo que es lavatillas. Ni idea, ¿eh? Me gusta el del tiempo de la 1. ¡Ole! Ole aquí, declaraciones de amor. El del tiempo de la 1, si estás viendo este vídeo, mira, te ha declarado aquí una persona. Acuda a caja, por favor. El semen está rico, tiene sabor. Nunca lo he probado. ¿Edad perfecta para perder la virginidad? Otra vez lo diré. Hay mucha gente que me ha preguntado esto. No hay edad, señoras, señores, maricármenas, no hay edad para perder la virginidad. No tengáis esta presión de la sociedad de, ay, tengo 18 años, no he perdido la virginidad. No sé, o sea, no hay edad. Cuando surja, cuando pasa, pasará y punto y final. ¿Te gustaría participar en una orgía? Sí, me encantaría, pero de momento no. ¿Por qué ahora todos los niñas están tan salidos? Mira, chico, no sé, pero yo creo que siempre, o sea, hay edades en los que es normal tener curiosidad y estar hablando, porque al final vas descubriendo cosas en la vida y luego, pues, con la gente que tienes confianza vas hablando. Yo creo que es normal. Yo también he tenido edad de estar súper salido, ahora no. Ahora, además, últimamente, madre mía, pero antes sí que estaba... ¿Cómo ves quedar ahora por Grindr? No sé, legalmente hablando, a ver, podrías quedar, pero no te podrías tocar ni nada, supongo. Legalmente hablando, por lo que lo veo un poco chungo. Bastante chungo lo veo yo. Es que el tema del ligote ahora es muy complicado, O sea, ahora no se puede ligar. Ahora no te puedes toquetear, menos te puedes besar y menos todavía hacer ahí cosas juguetonas en la cama. Porque claro, hay mucho contacto ahí. Así que de momento toca aguantarse un poquito. Me metí un peine por el culo y salió caca. ¿Qué hago? Mira, pues chica, pues ala, alegría, en plan, venga, pues te desahogaste un poquito. No sé, ¿qué decirte? ¿Qué digo? ¿Qué le respondo a esta pregunta yo? ¿Para ti qué es el sexo? Para mí, mira, esta pregunta me gusta. Para mí el sexo es una forma de darse placer a uno mismo o a otras personas. Qué bonito me ha quedado, En plan, yo puedo tener sexo conmigo mismo y sentir placer, o darle sexo a otra persona y que esa persona sienta placer gracias a mí. Para mí el placer y el sexo van juntos, ¿no? No sé, igual estoy tirando aquí unas burradas que flipas, pero bueno, yo aquí hoy sin filtros. Y por lo que veo, esta es la última pregunta. Ya he respondido las consultas para preguntas más bonitas y relevantes que me habéis dejado en mi cuenta de Instagram. Recuerda, mi Instagram es @yonegarcía si me queréis seguir por ahí. Y
Y mira, me ha gustado la verdad este vídeo. Me gusta hablar de estos temas que son, entre comillas, tabú en la sociedad. Y yo, pues oye, me gusta hablar naturalmente de estas cosas. Me ha gustado mucho hacer este vídeo, así que darle al like a este vídeo si os gustaría que hiciera una segunda parte de este vídeo. Y mira, ahora en Instagram voy a ir respondiendo también a algunas preguntas de estas, así que seguidme en Instagram. Y mañana a las 7 de la tarde nos volvemos a ver aquí con otro vídeo más. Que el vídeo de mañana además... ¿Cuál es el vídeo de mañana? ¡Ah! ¡Ostras! El vídeo de mañana lo tenéis que ver. Lo tenéis que ver, os va a gustar un montón. Voy a acabarme la hamburguesa que está muy buena. ¡Hala, chicos! Nos vemos mañana. ¡Adiós! Seguidme en TikTok y en Twitter, que lo utilizo mucho últimamente. ¡Adiós!